Nous allons donc continuer la méditation du livre de Job que nous avons commencé. Nous nous sommes arrêtés au chapitre 40, où l'Éternel répondit à Job du milieu de la tempête. Nous allons donc aborder le chapitre 41. Au chapitre 41, verset 1, l'Éternel continue la description du crocodile, évoqué au verset 20 du chapitre 40. Prendras-tu le crocodile à l'hameçon? Au chapitre 41, au premier verset, l'Éternel continue en parlant du crocodile. Nul n'est assez hardi pour l'exciter. Qui donc me résisterait en face, dit l'Éternel? De qui suis-je le débiteur? Je le paierai. Sous le ciel, tout m'appartient, dit l'Éternel. Alléluia. Je veux encore parler de ses membres, du crocodile, et de sa force et de la beauté de sa structure. Qui soulèvera son vêtement? Qui pénétrera entre ses mâchoires? Qui ouvrira les portes de sa gueule? Autour de ses dents habite la terreur. Ses magnifiques et puissants boucliers sont unis ensemble comme par un sceau. Ils se serrent l'un contre l'autre, et l'air ne passerait pas entre eux. Ce sont des frères qui s'embrassent, se saisissent, demeurent inséparables. Ses éternuements font briller la lumière. Ses yeux sont comme les paupières de l'aurore. Des flammes jaillissent de sa bouche. Des étincelles de feu s'en échappent. Une fumée sort de ses narines, comme d'un vase qui bout, d'une chaudière ardente. Son souffle allume les charbons. Sa gueule lance la flamme. La force à son cou pour demeure, et l'effroi bondit au-devant de lui. Ses parties charnues tiennent ensemble, fondues sur lui, inébranlables. Son cœur est dur comme la pierre, dur comme la meule inférieure. Quand il se lève, les plus vaillants ont peur, et l'épouvante les fait fuir. C'est en vain qu'on l'attaque avec l'épée. Le javelot, la lance, le javelot, la cuirasse ne servent à rien. Il regarde le fer comme de la paille, l'airain comme du bois pourri. La flèche ne le met pas en fuite. Les pierres de la fronde sont pour lui du chaume. Il ne voit dans la massue qu'un brin de paille. Il rit au sifflement des dards. Sous son ventre sont des pointes aiguës. On dirait une herse qui l'étend sur le limon. Il fait bouillir le fond de la mer comme une chaudière. Alléluia. Il l'agite comme un vase rempli de parfums. Il laisse après lui un sentier lumineux. L'abîme prend la chevelure d'un vieillard. Sur la terre, nul n'est son maître. Il a été créé pour ne rien craindre. Il regarde avec dédain tout ce qui est élevé. Il est le roi des plus fiers animaux. Alléluia. Il est le roi des plus fiers animaux. Et l'Éternel, Jésus-Christ, est le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, le lion de la tribu de Juda qui a triomphé du combat. Amen. Alléluia. Gloire, gloire, gloire à l'âne. Je chante gloire, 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 gloire à l'agneau, car il est glorieux et digne de régner. L'agneau est souverain. Nous élevons
L'agneau est souverain. Je chante gloire, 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 gloire. L'agneau, tu chantes gloire, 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 gloire à l'agneau, car il est glorieux et digne de régner. L'agneau est souverain. Nous élevons nos voix pour l'adorer. L'agneau est souverain. Alléluia. L'agneau est souverain. L'agneau est souverain. Alléluia. L'agneau est souverain. L'agneau est souverain. Alléluia. Un agneau souverain. Alléluia. Ce n'est pas n'importe quel agneau. Alléluia. L'agneau est souverain. L'agneau souverain. La souveraineté repose sur ses épaules. Alléluia. L'agneau est souverain. Digne à l'agneau souverain. Gloire à l'agneau souverain. Gloire, gloire, gloire à l'agneau souverain. Amen.